permayaku subrai nengani ya tolo Temangkai nai borong tangai ya fadayani bebaka Ola katang jag lama hinja biskan gotoni winono mana yang nono oh sukaro nang liat imum syaparo ya farinono anila mano nang liale mushano bo nang tokeno anile be batongo hene yango seo nangani ka tuma nangani ka sama osubra yango seo nang ani alama ani metandana osubra yango seo osubra yango seo osubra yango seo Japanga kai tani samai tini le sumanta nang mani pohana paji sung kalana baya paji masana Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nunai Jeng sak no bai mengkhujakna musung layo muitok phaijakna ni musung layo elem baksawo kaitani samung phaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Japanga kai tani samai tini le sumanta nang mani pohana paji sung kalana baya paji masana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nunai Sukhawo kai ta ni sung sasa sangsara khasa ma pangpa paji sung ba sare raba rasa bipinai ham jagma paji sung kolonai baya paji masana sukna hawa bebak dofa podre podkok bai kok sanai rok kaitoni yak bai snamjak bebak borok no kaitor no Kristo no loblai mang tongnai a loblai nai rok ni bisingo nung bo khoroksa khopjagana
Panani pailaw o lang mani khorang pananai to na jotto khapani takuk te bukuk sona ang hai na hai tini o pandawo khapangya phrilam sokjapyo belai ke hambai narok jotto no o pandano nai nai mani bagui te kai to ni kok thai rok no khna regui srang regui to mani bagui narana belai ke hambai jong am hai kena buskang ni sal rogobo kai to ni kok thai rok no khna reglainai srang reglainai tini ke sing khna lainai phunuk jak mani bijap remsni pangbanismi pangsini jorano tui Subrai Jesu Kristo Johanna Punugo Israel do Fabisingo kaisa kaisa bosongo khorok saijene ke matangnai hnoi kaitone asok phangbuskango Israel song simi tonglak sungsarni kubun kubun dafani borok bahaina arotong bainai kaitone asok phangbuskango soginai rok bewakno rikufur sumjak mamang abo kahambai kathar sumjak hanmani kokse borok ni yago keplaini mari khaju bedek tilaijak engana sangsar hamya bisingo shaitanno mesenei keplai engei manmani bagui afro tongthoklai jak engnai poitokhlainai motha kaitorni ganaku ko tongi bainai phari okok thairok no tuichung tabak kaham ke khnalainai sranglainai tamokhe rasap mangtang sakhna bising tuichung bekhana tiar khlai nalaigrana
Khanawi tonganai khapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo hain hai mathanaisa subrai Jesu Christ ni mangkatharbai khapang ya phari lamsok japhiyo kicing tinini pandawo kicing khnalaiwana sranglaibana wansolaibana smai katalni paithakni bujap phunukjakmani bujap remsnini tangbani simi tangchinai jorana tui khanai tonganai khapani kicing chung pila sikang khok tangai nalaigresne oro phunukjakmani bujap remsnini tangbani simi tangchar jorao tamo sijaktong oro chung sijakno laibo juda bosongni borok khorok saichinei Ruben bosongni borok khorok saichinei te Gad bosongni khorok saichinei Aser bosongni borok khorok saichinei Neptali bosongni borok khorok saichinei Manashi bosongni bahaina borok khorok saichinei te Simeon bosongni borok khorok saichinei Levi bosongni borok khorok saichinei Isakar bosongni khorok saichinei Sabulon bosongni bahaina borok khorok saichinei Joseph bosongni borok khorok saichinei te Benjamin bosongni borok khorok saichinei Sil bujak baikha nei chingro seijak nuglayo bosong kaisa kaisao borok khorok saichinei kese sil bujak baisio khnai tonjanai khapani kicing oro chung Israel rokni bosong chinai rokno butrang khe seijak nuglayo borok khorok sasao Bible omhai waisi tha sakha bomhai khe hamale butrang khe waisi tha sajakha nei tei borok khorok sa saphio Bible omhai khe waisi char sajakha nei saimanya bomo ba soi saboni ba soi tamokhe kwbangma thaio a bosong kaichinei hnaile seijak chung nuklayo waisa usule abo haiya akrokhe bahaina chung nuklayo tamokhe ang asirikna saimano abono salaithani kaitorni nahormung tongnai bumung dari khlaijak thaniwo chung puila nuklaigra kha Juda ni bumungno ayangle suba okra hamale Ruben se okra boni mungse jotoni sai sikang na tongmani tamokhe o Ruben jotoni slai okra selengma singsa tongmani bagui a okra ni thaini yakni makep lekha haifana bo oro butrang khe seijak bumangale khobjagui no tongkho sil tokjak thani khobjagui no tongkho tabu khao singmang kasao jefru Christian rok sumsok khlailaibayo apru borok muthangjak mang manjak khe tongmani aboni yakni de keple thringna kepleya tamokhe sokat gaham thakjak nole aboni le yakni keple sinai kwangma poito khlainai tongwana muthangjak kha tamokhe sokat khe manliya amhai kwangma poito khlainai tongnai kaitor bobo tui khe borokno busoi khlai abo chung oro Ruben ni bising tui nuklaikha Ruben boni puilani thaino keplekha bo borom ni thaino keplejakha tamokhe bebakno bo keplejakya kho Ruben bo oro mung khojagui no tongkho tamokhe boni mung puilani slai ulo wngkha boni mungse puilao wngna tongmani tabuk Juda bosongni bising tuise subrai Jesu phaio khnai tonjanai khapani kicing sumsok khlainai borok bo kaitoni muchung tui tongya borok bo omhai kheno yakni kepleo borom kepleo podrepot kepleo hamari kepleo o bumung butrang khe seijak tongmao chung Dan bai Ephraim bosongni bumung rokbo nuklaiya o bosong kainanui na dofano takjak mutaino khulumna chubalaikha khanai tongnai khapani kicing okra
rokni bijap remjizar ni tang thasi wo nugo laibuma sawo dan bosongni bororokno pila dophawo takjak motaino khulumung tobui sirolai phaigrawo nei ulo khena dega tagise khulum laibesio borok sanak laibo jeroboam haike Israel songrokno somsogo khiklaikha bobagrarokni bijap kangsa remchinini tangni jicharni simi tang thanchi jorao chung seijak nuklayo bisi saisani jorao dan bosong kaitor bai khairok jakuk nai awni bisingtui chung teibo Simon laibo je safana engtheng somso khlainai sani sako kaitor khairokui mana bisi saisani jorao dan bosong dan songrokbo tongi bainai tamke tekto kotor ni jorao borok kaitorni bagui kok sabai thing neile borok sil bojak bai glak khanai tonjani khabani kiching joto borok kaitorni kokma saya ma pirya oro dan bosong tekto kotor ni jorao subra Jesu Kristoni bagui ma basa baiya Ephraim songrokbo hain takjak motai khulumna nine borokni chaya takjak motaino khulumlaio Ephraim bosangrok aboni bagui abono borokni chaya Husia bijap remreini tangsi snewo chung noklaio Ephraim takjak motaio kobul sonui tongui mani bagui bo saichung susukhe ma tonglang sithung omo Israel ni salgra baini bogra hani kokse tamke moitanaragdi aro Ephraim se tuidul nai sa Ephraim na bogra hano baknai bakthanke sakaknai bo jeng akorno bubagrarokni bisap kangsa remchi sani tangni chidogo nuklayo borok khorok rasai tei saibri chibri sil tokjak thanio Ephraim ni thaio Joseph sengkha tei dan ni thaio khe Levi engkha osai bosong tei borokno tekto kotor ni jorao kaitor ni bagui basai kok sabai nai rok khanai tonjani khabani kiching Hosea bijap remchi sani tangcharo sawo Ephraim ang nono bahai khe yakari mannai naijeng oro sijak nolayo kaitor samani amo bo Israel songrokni phaiching bokharo phiokha kaitor sananayo ang haiklai manya kubuino bo borokno khibiwi roya somsok khlaiphano Israel dofano kaitor khibiwi maya Israel homani engkha Israel na bo Israel dofano motha hanna muchungkhe motha na hanai honai nei makhakao tamke oro tei mothani kok tei tisa jakliya tei khursa jakliya tamke khorok rasai tei saibri chibrui ni kok kaitorni bagui kok sana bagui sil tokjaknai rokni kokse sajagui tongsio kaitor boni bagui kok sanai kwrui hinkhe kok sanai basabaya sak ohano bo yakarya khanai tonjani khabani kiching nung tomongno kaitorni kokno pirya saya hinkhe bo tei khorok sana basanai kwrui hinkhe bo ohano bo naragui no tongnai khanai tonjani khabani kiching phunuk jakmani bijap remsnini tangchukuni simi tangchi jorao tamo sijak tongchung khok tangini legraswana oro chung sijak nolaibo aboni ulo ang naisigi naiba borok kwbangma nukha asuk kwbangma borok rokno kebo lekha baiya aro joto hani joto bosongni joto dofani tei joto kokni borok no tongo borok rikufur kanlaijak khe yago khajuri bedek tuilaiwi asuk phang bai mera busani buskango basalaijak borok sotonai hai nei je khoklaikha asuk phango asugui tongnai kaitor baise tei mera busa baise chung mathang jago neichingaro sijak nuklayo juhon nubo nugo tei khubo khnawo oro je ngui tongmano
tabuk je khana rojagui phono rojagui tongmarok no bo khanawi nogui no tongo TV o nogma hai kheta kubuino mothangchak borok asuk khe bangnai tekto kotorni jorao kebo asuk bangkha asuk ongkha nei lekhawi manglak kai tor simise asuk ongkha nei lekhawi mansinai omorok bini borokni bisingni mothangjaknai rokse tekto kotorni jorao se hayung ganangui kothoma kaham soikhe pirjaknai kijing tabok pusi pirjak yakho tabok asuk jora kwbangma manlaiwi tongma jorao motha samung jarawi maniano a bisisni tekto kotorni jorao se borok khorok rasai tei saibri chibrui rok samung charoi paibenai tabuk asuk jora kwbangma malaiwi tongma jorao motha nung ang poito khlainai rok samung charomayano borok khorok rasai tei saibri chibri rok bisisni bisingono charawi ronai tekto kotorni jorao borok kwbangma mothang jakbainai thanai pandao jeng okongno salaikha muitonarari kiching tekto kotorni jorao kwbangma borok kaitoni thani bukhaki philnai tei mothang jakbainai tei kaitoni bagui borok bo buthar jakbainai borok kwbangma tekto kotorni jorao mothang jakbainai mothang jakma bai tongthok jakbainai khnai tonani khapani kiching ang sana muchungo kaitor mothang mani mamlaisai sal kotor kukle tawkbo bwskangni salo khose bofro male a bisisni salo bisisni molo angi mano a poito khlainai rok a jorao buthar jakbaikha tamokhe paithak jora borok poito krak gja anglangbainai mathai simani kothoma kaham remni chibrini tangchi thawo subrai Jisu Kristo saw tamokhe soiman suknai borok bo se mothangjaknai a borok rok paithak jora soichokui manlaima bai mothangjakbai kha ahaiya phola kathar borok no sil tokma bai se borok mothangjakbai sio mothangjakbainai ri kuphur neichung thaijingo khokna laikha abole borok Kristoni kaham no machom baikha homa kokse chini kaham thakjak baile chung kaitorni bwskango bachawi manlaiya kiching tamni hinba abo kaitorni mokolole hamya thakjak khose angkhakao nang kaitorni bwskango bachawi phrule hamyama ri chumuile bachawi glak nei khajuri bedek abo tamo homa kok omo Greek kok baile tal phangrok no se hono borok Kristo o kaplai angbaikha homani kok samo Kristo tei waisa o hawo phirokui phaiphinai apro a borok no ungklok lai lob lai resap lai phailebenai hano ya karna phru korai petwa o kasai Jerusalemo lobjakmani subrai Jisu Kristo abo krus ni lama se bo himui tongo aproni simi boni ungklogo borok kwbangma chengmani borok kwbangma phaina chengmani tekto kotorni jorao bo borok kwbangma boni ungklok khe phaibai phionai Kristo o hawo tei waisa phaibipru tekto kotorni jorao boni bagui buthar jaknai rok mothangui tisajakbainai bobai tongroinani khnai tonani khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi nangwa haino mothangui tisajaknai mulphili tisaitlanjaknai na khnai tonani khapani kiching Jisu se lama sukhao thangnani lama bono poito khlaidi yasjakdi nini khabai jangtaba ke phunuk jakmani bichap remsini ni tangchi sanismi tangchi ni jorao thanglaisuana oro chung sijak nulaibo suari rok bebakna a asuk phangno a okra rokno te a mabri rokno chor sakhe basalai baikha hakhe borok a asuk phangni bwskango patap sakhe kalailai hai nei sai kaitorno
lob lai bai kha amen ilem bai phan mol brum brum chini kaiton ni she chini kaitor mol brum brum jingsa sakhe kaplai angthung bo mol brum brum lob sakthung hambai ro jakthung bori jakthung amen omai ge changro sijak nolaibo oro motha bu tongo smai kasamni kathar borok rok bu haning tongo tei tekto kotor ni jorani kathar borok rok bu haning tongo tei suari rok bu haine a lob lai thani lob soba solai kha suari rok no tibi ang kisa sana musungo suari rok mathang jakna bagui kaitono lobui resap laiya kaitonni tongmung kaham ni bagi se borok bono lobui resap lainai sebarok mle suari rok borok rok keba tamni bagui lobui resap laibenai hamale kaitor bai maya sajakmani khairok jakmani mathang jakmani bagui borok khe mathang jakmani bagui se lobui resap laibenai okok no moidanar dikiching suari rokni sumsokri aboni bagui mathang jakmung no tibi resapna nangya borok khanai tonai khapani kiching chung tabokhe khuk tangi nalai graswana phunuk jakmani bijap rem snini tangsi thani simi tangsi brijaro tamo sijak tong afru okra rokni bere khoroksa ano hainni sungkha ori kupur kanjak rok borok sebarok klaina nei borok boroni phaibaina nei hodasa ang abo saimania nungse saimannai nei ang sakha bo ano hai nei sakha o borok belai satok jakmani bisingtui kaham krungkhe sok phainai rok gjase borok mera busani theibai hei rok no sui kupur khlaikha nei changaro sijak nolai kiching phunok jakmani bijap rem snini tangsi thani simi tangsi brijarawo oroni ari kupur kanjak rok motha angma tongkhe johon sini khamung kaha khe nei angle makhakao boni jorao bo poitok khlainai rok no suiyo bo mothano tiwi kaham khe saimanjak aboni bagui bo borok no hamjakmung akorok no tibo siyota bo oroni ori kupur chomjak rokno le siningralia mothani mari okra rok tabo chokno hao gja borok bu saimano amorok mothaya nei borok alka bodol rok tekto kotor ni bisingtui par angbonai rok se a borok motha tekto kotor ni bisingtui malai glak khanai tonjanai khapani kiching nang tumongno subra Jesu Kristo no poitok khlainai wngwi tongkha angkhe nang mothao khopjakha muitnarokdi tekto kotor abo kaitoni bus o hao salsa sok phainai aboni sakangna subra Jesu Kristo mulphiliti saitlangnai boni mothano tei motha o tekto kotorni bisingtui malai glak swarok tekto kotorni bisingtui malai nai hamale je mulphiljak thani khopjak yarok subra Jesu Kristo no nornai rok subra Jesu Kristo satui tongya borok subra Jesu Kristo no khabai yasakya borok khanai tonjanai khapani kiching subra Jesu Kristo no nang poitok khlaidi bose lama bose kubui te bose mothangnai bose chukhao thangni lama o hayung komori thangnai salsa komori thangnai kiching nang subra Jesu Kristo ni yagromui tongkha angkhe nang mothang jaknai nang simia nini mapha takho bukhurok no bonang haina nang je simano Jesu no tiwi simano sadi hakhe borok bu jotto mothang jaklangthung khanai tonjanai khapani kiching chung buskangni pandarogo teibo kaham kaham kaitoni kokthairang tiwi salainai sranglainai teboni hamariya jaklainai yakobo gobang jora kri khaba orono pairo laigra siwana kaitor nangbai tonglasithung hambai khapani kiching belai belai ke hambai opanono naibui kaitoni kokthairok no khnaragui srangragui tomani bagui nono belai ke hambai maruo jeng tini khana laika
tektok kotorni jorao sobrai Jisu Kristoni mangui butharjaknai rok borokni pholano sobrai Jisu mothangnai Israel rokni bisingo sobrai Jisuno poito khlai mannai rok bobai mothangjak bono poito khlai mannai rokno bosinibo bo siltoginarugo bo borokno jesakheba mothangnai sangsar ganangaino borok rok thangnani lama rwjakpainai paithakni jorao je poito khlai rwkmanya borokni bagile tei mothangjaknani khen phaiglacha sukno hawa lob laimani khorang suri laimani khorang abo simino kuplang ngui tongsinai aro tai kirimani khorang tonglacha wanama khorang chirikma khorang kapma khorang tonglacha a lob nairokni bisingo nangbo khobjagana angbo khobjagana hadi okok thairani bagi jeng tabo kaitana hambai lainai tei suriwi pannana mathakma bukha thanglaisiana surinai kuso tonai china pakaitana na belaike hambai nini kok thaini bagi nini kok thai khanake jeng bukhawo khagsangma khasrangma tongthokma mano te apakaitor bukha basawo nangbai tongwinani kokrokno khnakha hingkhe belaike jeng bukha srangui phaio pandanai tenai jottoni nibo sarokno chubadi nangbai tongwi mannani nini oro soguinani chubadi apha borokno chubadi nini hamjak mung khairokmano teibo gahamke bujina manani nini kok thairokno teibo borok khanawi bukhao chumanani chubadi surima jisuni waisana amen belaike hambai khapani takuk tei bukuk song jottono opandan naitomani bagi jeng panna pairalaisnai buskani pandawo haina hai malalaifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonasitheng hambai हाइदि थांनाय बान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोना लायग्राना थांनाय बान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा ए काइटर खाफांनि गिचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायबानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमसिनिनि तांबाव बसंनि बरक खरक साइचिनि रक सिल बुजा खनै साजाकनाय रक ओंखाना ए रुबेन बी लेबी सी गाद डी जुदा खाफांनि गिचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बी सी डी बमो ओंनाय साहरबायजादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो चाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओंगे मानवानो जों sak sakno beibai mangkhojakna musunglayo muito khlaijaknani musunglayo elembak sawo kaitani samang khlaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muito khlai tongbaibana
Ani folani khak sang ma le nang no Ani bekhano shishong nai le nang no Angkelai tong furu khochanai nang no Bai khrap dang lang mano Nai thong rương nai nang no Mini mong se ani sha khang kai to
nâng lệ maya gana nâng lệ khai đâu mà đâu nâng lệ ham ra mà tê để mà gana nâng lệ mơ tha này pha sân nó thiêu này pha là mà ta mà rơ na pha nâng lệ maya gana nâng lệ khai đâu mà đâu nâng lệ ham giặc mà tê mà gana nâng lệ mơ tha này pha sân nó thiêu này pha là mà ta mà rơ na pha là mà ta mà rơ na pha Kulungka, Tripura haste ni chatu lukurogno Diwali, te Dhanteras ni ani hamzagma, te khaka hamya paru. Otun sashanai thothok shalno rege Shona Komal Jewelers naronge bagi tugi phaika Dhanteras Dhan Samriddhi offer. 너로니랑 짝 그 잡는 실라이 그달 헐나 그나랑 짝 오늘 파이냐니 셰프만에
offer change reason 14 October is 25 October zura. Oro rangsani making charges tongnai 25% off. Te diamond making charges tongnai